Sai. Ƀrah anai. Anai biă giŏng yơh. Sat yơh. Anai yơh, rai kuai anai. Mă hiư̆m čoh anai, reh anai. Leh đe, ngă hua đăng sot anai, čah anai ñu, yam thơ rŏ anai bơdi. Gir yơh ñu mă tê. Ơ, mă gir mă tê ôh. Hua ơi, ñu lĕ, ao tai hua ơi. Anai, anai yang tap ta anai. Anai mih ră. Čăm kơ sai hă. Ñu, mă bruă tơ̆ng jơ̆ng kơ anai. Tơ̆ng guah jơ̆ng lĕ. Jơ̆ng hă, hua jơ̆ng hă. Jơ̆ng tơ̆ng klăm gai sai. Mŭk. Ñu tơm rơbit, rơbit djai, lĕ tơm anai. Djai čang đah, čang phăt anai lĕ. Rơbit klăm lĕ. Anai ngŏ dih rŏ. Anai ngŏ dih, kai anŭn pŏk yua anai kai rŏ. Taih rŏ. adai, adai. Đung adai. Prŏng hă yơh, tơdah prŏng. Ning, tơmă, čơdang yơh. Wơi. Wơi, mă hơget ôh anai. Bình thường ấy. Hăm. Tui anai. Ƀu hmâo tui anai rơ̆k tip lĕ. Pĕ ơi, pĕ ơi. Đăp pơ wai să kơ. Să gruh mơ̆n rŏ. Nŏ anai nă gruh nŏ. Sah sah gruh nŏ. Qua wai rung hết này, mọi người ơi. Xem ở đây là xa lắm, người ta không có hái được. Này, toàn là chín không. Toàn là ổi chín ấy. Này, này. Đâu, toàn là ổi chín không. Người ta không có hái được. Tại vì ở đây xa quá. Khi nào mình đi làm á, bên rẫy mình hái được. Thì ở nhà thì người ta không có hái được. Ôi, trong rừng ấy. Quay như là người ta bỏ hoang ấy. Để con chim ăn. Này. À, ngon quá. Cái vỏ nó hơi cứng. Mình không ăn vỏ nó sợ nó bị nghẹn, bị nghẹn á. Ăn mấy cái hạt thôi, bên trong thôi. Cắn bỏ, cắn bỏ thôi. Bỏ cái vỏ. Cái hạt nè. Ăn hạt thôi hả? Ngon lắm. Mọi người hãy xem nhá. Không xem là tiếc lắm. Ngon lắm. Tuyệt vời. Mình dừng tại đây nha mọi người nha. Chốc nữa ăn tiếp nữa. Giờ nghỉ trưa nha mọi người nha. Rất là đông người lắm. Làm ruộng ở đây đông người lắm. Anai ñu mĭn. Hiam mơ̆n. Đaŏ đê, rŏ hlŭng đê kơ ñu. Hiam ta. Wah, klei hiam kơ. Yă, anai, ñu rŏ kơ kian kơ ñu. Thơ glăm nŏ, ba čơmăng yăn kơ. Hŏ ai kơ ƀă, hŏ ai ta. Hŏ rŏ hlŭng ƀă lĕ kơ sang yăn, hŏ rŏ hlŭng ta. Kơ la anai, ñu rơdơ̆ng, hŏ đa, bri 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 bri, hăn lĕ rơ̆n kơ hiam. Anai ñu đaŏ rŏ ñu yă. Yat kơ ñu kơ. Yă, yă pep. Yă pep. Yă pep, ba ñu yă. Yă gĕt kơ, yă anai anai. Yă mă kơ, yă lăk anai. Yă gĕt anŭn. Kar lăk kơ ai. Lăk kơ, ba ñu yă pep. Yă pep, ba anai dah. Ƀai krong krong kơ. Tơm yua kơ ñu jơk lĕ, kơ yua kơ kơring jơk lĕ čăk, kơ tuh lĕ čăk mơ̆n anai yat mơ̆n măk. Ƀu krol lĕ. Anai, ƀu krol anai, anai, ih anai kueng lĕ. Bah. Anai, ƀơ̆ng ñu khăng, anai kơ ƀơ̆ng thĭ, čơjoh geo kơ. Alo, joh geo klao kơ yơh. Ƀu tah anai, anai lĕ. Jir kơ bleng lĕ kơ. Kơ joh geo anăm huă xe kơ ñu. Kơ huă xe kơ ñu, ñu tuh glah kơ. Hăp yơh, hăp yơh, hăp yơh, hăp yơh. Anai, dŏ mơ̆ng mŭk ƀai hiăp anai. Anai, mă plăng. Anai, rŏ hă lĕ ƀă plei hra kơ tăn ung hưt. Ung hưt lĕ, ung hưt. Anai rơ̆k ƀuh ră akih. Ngă huă mơ̆ng se wă. Lŏ lah hiam kơ. Ban nah kar pă ban ni kơ. Mă, mă, mă se huă wă. Ô, gih ƀơ̆ng ƀu ơi anai kĕnh kăng kroh kian gih kĕnh gih ih anăm tah rơdơ̆ng kĕnh lĕ gih kêu gih. Kơ gih glĕ tui anŭn. Kơ anăm ƀă gih nah. Ƀu hmâo mơnuih anăm ƀă ơi. Ih, dŏ hăn lĕ, hă, mă lĕ. Amĭ ah. Ñu nao pơ adai ñu hăn lĕ dih. Ta ƀu mơ̆ng lŏ brơi nŏ, pă sai wă. Prăk dăm ră ia grê ñu mĭ dih kơ djai mă. Pă sai rơdơ̆ng, pă sai rơdơ̆ng. Lŏ kơ năng ni. Lă mĕ kơ ñu, dăm mă. Đa ƀe ƀe ñu. Kơ ñu mă lă mĕ kơ dăm ƀơ̆n đa kơ. Mă tơ. Kơ phra kơ ai ni tơ. Khuă lĕ čang huă ăn thom tơ. Ƀu thâo tơ. Ƀu thâo kơ. Ƀu thâo kơ nit lĕ. Ñu hmâo nit kơ hă? Hmâo tơ. Ƀu hmâo lĕ ƀu mơ̆ng ñu lĕ. Nit anai kơ thiă kơ anai ƀu thâo ñu lĕ. Ñu đăng ký ƀu. Ñu đăng ký kơ lĕ. Mă mă hmâo. Mă mă hmâo. Đăng ký. Hơi. Glĕ anai, kar glĕ anai. Yang tai mă bruă tơ, glĕ rơ̆ng kơ. Wih. Lĕ lah mă bruă rơ̆ng kơ. Anai rui mă hĭn glĕ. Klăm đo xi măng yat ñu. Bắt đầu sa đe yơh. Sa đe klăm yơh, sa đe yơh. Tơl krăn hă dưi hŏ. Dưi tơl. Dưi tơl sa đe. Dưi mă ră, dưi mă ră. Ơi. Ba. Dar kơ. Băng keo chuối nha. Băng keo cây chuối đấy. Cho nó bằng. Xả luôn. Nó mới lên được. Hoa tay kiăng kơ đeo. Sai tay kiăng kơ chả đều. Čơdai ñar ñar hlâo anai. Anai ră sai kơ pô ngŏ anai hă. Kơ anai hă. Ră sai đa čăt, thâo ƀu điêu. Čơmơ̆t čơmơ̆t lĕ, kâo lĕ kơ ñu lĕ. Ƀu thâo mă bruă ôh. Čăt tơ kơ niang lĕ. Čăt tơ kơ ding čơdê. Kăn dô bung eng lĕ, lĕ tơi. Ƀu thâo mă bruă. Lôč đač. Ở đây. Quay ntar. Ƀu mă ră, sai tơ klon yơh. Đây lúa nha, mọi người nha. Đây là lúa đấy, lúa đông xuân. Lúa đông xuân. Đang lên mầm đều luôn. Ngon luôn. Đều luôn. Xạ rất là tốt. Rai tơpă kuĭ ñu. Glĕ yơh. Rai ƀuh ba pơ anai tơpă kuĭ anai, kuai kông anai anai. Hă, kơ yŭ ia wal hă, anai hă. Glĕ, glĕ, glĕ. Rep anai hă. Pă mơ̆ng glĕ. Čĕ giăm ia wal, ia wal ngŏ ñu kơ yŭ. Dua kơ anai sai pơdui ngŏ dŏ. Ôh, kran weh.